Witajcie ponownie. Dzisiaj rogaliki. Kolejne. Są już różne na moim blogu, ale tym razem drożdżowe z kruszonką. Do tego dżemik w środku. Pół zrobiłam z wiśniowym, pół z dżemem różanym. Jest po prostu pysznie. No i mięciutkie bardzo. Pokochacie je. Polecam. Zobaczcie, jakie to proste. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam Wam również pod filmem w opisie. Zaczynamy od zrobienia ciasta drożdżowego. Robię go na suchych drożdżach, dlatego nie muszę wcześniej zrobić żadnego rozczynu. Możecie zamienić je na 25 gramów drożdży świeżych. Ja jednak używam suchych drożdży, to jest jedno opakowanie, 8 gramów. Wsypię sobie po prostu do mleka. Mleko oczywiście mam już troszkę podgrzane, jest ciepłe. Pamiętajcie, że mleko nie może być za gorące. Mam tego mleka szklankę. U mnie szklanka we wszystkich przepisach zawsze ma 250 ml. Zamieszam sobie. Poczekam dosłownie minutkę, aż mi się rozpuszczą. A w międzyczasie dodam sobie pozostałe składniki. Do mąki pszennej tortowej, mam tu jej 500 gramów, dodaję jedno jajko. Dodaję również 75 gramów cukru. Mleko z drożdżami. One już troszeczkę napęczniały. Również dolewam. I zaczynam wyrabiać. Po chwili, jak zaczną mi się łączyć składniki, to doleję sobie jeszcze 130 gramów roztopionego, jeszcze lekko ciepłego masła. Wyrabiamy ciasto. Składniki zaczynają się łączyć, więc dodaję masło. I teraz z masłem zagniatam ciasto przez kilka minut, aż ładnie mi się połączy i wyrobi. Wyrabiam je około 4, 5, 6 nawet minut. Ciasto pięknie się wyrobiło. Zostawiam je w misce. Nakrywam folią spożywczą i odstawiam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około 1 godzinę, aż ciasto podwoi swoją objętość. Po tym czasie oprószam stolnicę mąką i wyjmuję moje ciasto. Ono jest bardzo mięciutkie i elastyczne. Zagniatam ponownie i dzielę na dwie części. Najpierw rozwałkowujemy jedną część, tak mniej więcej na okrąg, cieniutki. Rozwałkowane ciasto dzielimy na rogaliki. Najlepiej nożem takim do pizzy lub zwykłym. Najpierw na 4 i potem każdy jeszcze trójkąt ponownie na pół, czyli na 8 części. Możecie podzielić na więcej części, będą mniejsze rogaliki. Ja jednak robię takie. Na każdy kawałek ciasta daję łyżeczkę dżemu. Pierwszą część rogalików zrobię z dżemem domowym, wiśniowym. On jest troszkę rzadszy. Nacinam sobie kawałeczek szerszej strony i zawijam od najszerszej do tej cieniutkiej. Starajcie się, żeby końcówka, ta najcieńsza, była pod spodem, żeby Wam się nie rozwinęła podczas pieczenia. Zawijamy w ten sposób wszystkie rogaliki. Gotowe rogaliki przekładamy na blaszkę od piekarnika wyłożonej papierem do pieczenia lub taką matą silikonową jak ja. Ona jest wielorazowego użytku. Fajna rzecz, można ją myć w zmywarce. Wypróbowana. Rogaliki przekładamy i robimy kolejne. Musimy je ułożyć tak, żeby miały odstępy, bo one jeszcze nam troszkę podrosną.
I robimy kolejną część ciasta. Tak samo. Z jedną różnicą, bo tym razem zrobię z dżemem o smaku dzikiej róży. To jest taka marmolada do pączków. Ona jest bardziej twarda. Z nią po prostu łatwiej się zawija. No i nie wychodzi dżem z rogalików. Ale to są dwie opcje. Możecie zrobić z czym chcecie. Zawijamy dokładnie tak samo. Wszystkie rogaliki mamy już gotowe. Nakryję sobie je jeszcze ściereczką i odstawię jeszcze chociaż na pół godziny, żeby mi troszkę podrosły. Jak rogaliki mi rosną, to sobie zrobię kruszonkę. Mam 80 g mąki pszennej tortowej. Dodam sobie 45 g zimnego masła i 3 łyżki zwykłego cukru. Ugniatamy masło z mąką i z cukrem, rozcierając między palcami, aż powstanie nam kruszonka, czyli wszystko się połączy w drobne okruszki. I kruszonka gotowa. Jeszcze przygotuję sobie jedno jajko, roztrzepię je, bo będziemy nim smarować po wierzchu rogaliki. Minęło już prawie pół godziny, rogaliki jeszcze podrosły. Możemy pierwsze już wstawiać do piekarnika. Posmaruję je jajkiem i posypiemy porządnie kruszonką. Tak przygotowane rogaliki wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni góra-dół i będziemy piekli około 18-20 minut, aż się pięknie zarumienią. I gotowe. Pięknie pachną. Możemy wstawiać kolejne. Jeśli podobał się Wam mój przepis, spróbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Zajrzyjcie również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Zobaczcie, jakie są mięciutkie. Mniam. Do usłyszenia!